ekibunu. Aah wagira nikingana nka mountain Rwenzori. Ah. Oriya aine ekibunu. Oyoyoyoyoyoyoyo baaba kuri nogira ngu nakirya aha myaka mito. Kwonka ndeeba tokuhwaho mboozi. Hati mwana we kimbazire amaani, nyija nagambira mutabani wangye Kyojo, namugira nti mbwenu hati ente ekihikire nakireeba mbwenu tuzeyo. Omwana tiyanyurura eminwa. Omwana tiyareeba oku, omwana tiyayebuzabuza nti kinu n'enki? Ati nyowe nawe otegire ebigambo. Ati nagamba ekigambo kimwe ogamba nka ikumi, ohurira yagurukamu omurundi gumwe. Nyowe tingenzire kushwera. Ndi mushaho ndi omwana kaboneire kaine n'ekibunu kaine enyinazi. Nyowe shwente obu oraabe wamwerondera mwerondere nyowe tinkenzire kushwera. Hati eki naarinyenda ori munywani waitu, naaniinyenda ngu tubizemu. Oteekemu amaani tureebeke ngu yaaza obe nawe omuteekemu amaani omukwatirire aikirize ashwere omwishiki ogwo. Kwonka hati ndya nabo. Kandi n'ekindi nabwe niinyenda ngu obundi ku yaakuba afiire nk'ogwa buryo nanka etaara ye etakwimuka gye etabaaza engano mugyete etabaaza hati noobaasa kushanga etabaaza ye yaariire erikwetaaga kwasa ngu eyake. Hati nikyenda ngu iwe orikuba oine amaani ga Ruhanga noobaasa kugishabira etabaaza egyo eyake. Nabwo noobaasa kumushabira yaaba yaafiire ogwa buryo hati agaruke atereere aimuke reero hasigare oshwere ekihikyo ekyo. Ee nookikora. Haza nangwa obyeshwente omurungi w'oburyo kandi orikwendeza abaana baawe Kashatu omwana waawe yaarya omwana waawe. Naiwe noona ngu oshemererwe nk'oku washemereirwe. Hati mbwenu enshonga nazihuurira. Kwonka Kyojo, omwana ogwo wanomureka atware obwire bwe, wanomureka atware obwire bwe ahabw'okuba eki ndikumanya obwire bwe obwire obuhikire ku burahike, amazima agaruga eki eki orikwetenga. Eky'okwendeza empango, omuyaga niguza kukiteera ahansi. Beitu pastor, oine emyaka engahi? Nangwa ndi nabo eki emyaka? Ka nyine emyaka 35. 35? Mbwenu shi obwo omu myaka 35 egyo, oine haine nk'akantu aku orabwineyo okagira eki wayegyereraho omu nsi? Ebintu n'ebya Ruhanga. Nimanyisa oineyo omukazi oihireho ebya Ruhanga oine omukazi? Oineyo nk'omukazi ogwo ow'ahandi okwo? Obwire bwangye ku burahike ndye nabwo ninkuhamiza nti omukazi ninza kumureeta. Ente zaitu. Emyaka 35 toine mukazi? Nikyoreka niiwe oremiise hati hati nibwo naakimanya ngu niiwe oremiise na Kyojo. Haza nangwa ebiro ebi obiteiremu amaani. Niiwe oremesa ekyojo kiragiwe. Ebiro ebi obiteiremu amaani obaire serious Omuntu nohitsya emyaka 35 otakashwire ngu ori pastor. Ori pastor wa kika ki iwe? Omwana muheereze obwire, omwana muheereze obwire reka reka kumusindikiriza, reka kumusindika aha kishengye. Eki arikuzamu niwe arikuza kukireeba. Nako noshusha nk'akafa ogwa buryo. Beitu bwe nanye tinakabwa nkozire enshobe kutoza n'ababwibire. Naatooza n'ababwibire. Owaakigambire ngu abaine enaama nibasinga abatagiine, tarabihire. Kandi nibwo naakireeba eri izooba. Beitu bwo nookora. Hoona nikwo bakusiiba hare aha kituute. Mukama waitu asiimwe. Owaaye Mukama waitu asiimwe. Yesu atumire yaagira ngu ngu Yesu naaza kukora eby'okutangaaza. Ngu Yesu na. Tihaine n'ahu amureebire, tihaine n'ahu agizire ki, ebishuba bikabwomera aha minwa. Yesu naaza kukora ekyamagero. Yesu naaza kukora. Obwo akakwenda kumaraho esente. Nikwo kutushorooza akiiba, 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 akiiba. Okyeza oza kumbiihira omwana ngu oza kugambira omwana wangye ngu atashwera. Iwe ku oraabe otakwenda kushwera, gambira mutabani wangye ashwere. Iwe nikikwataho ki beitu yaashwera iwe nikikwataho ki? Iwe hati we yaashwera iwe nikikukwataho ki? Ahabwaki orikwenda ngu agume atashwire noyenda ngu abe omusisita? Noyenda ngu hati abe omusisita? Mugambire omwana ogambire mutabani wangye ogu ashwere. Ohurire? Nakuhurira neraho. Beitu omuhongyerezi orikubuurira takwegyire kushwera? Gyenda n'obusingye, gyenda n'obusingye. Niiwe ogambireho nawe, kwonka naakugambira amazima. Ensi egi erimu, ensi egi erimu omwirima. Ogu n'ow'eishe-emwe wangye. Naarokoka kooyakooya. Naatagata takutagata. Ruhanga wangye. Mukama abirebe. Kaboy. Chose. Ashi n'ekikora noringuruza n'ekyo otiinire. Ah, reero nyowe nintiinayo nyowe. Okundeeba okindeebamu ekintu ekyo. Ashi waaba noringuruza ki? Kampane. Ah, kampane atari. Otakaaba nongyezesa. Nongamu. Tokore nindebeka nk'oruzarazara. Kaboyi, iwe enjara yaawe tehwa. Nanye ndayo nk'akamere. Kaboyi. Naza omu- Kamere nangwa ko kari haihi kusya. Akamere? Haza maawe wanongyereho enkobwa nyowe tinkwenda bitookye bihiire munonga. Hati manya buriya oku waatandika kuntebeza obwire bwankwata naabimenya. Emboozi? Emboozi egyo ka nenda mbe enyigusi. Hati okangira ngu. Nenda mbe enyigusi. Hati okangira ngu owanyu hakaba hari nkahi? Owaitu? Ahi nkuzaarwa? Hari wagira nkankomire nkahi? Nyibutsya ahi naabe nkomire kugira ngu nkutebeze. Okangira ngu orikuza kwija orikuza kwija kunu okaija orikuronda taata waawe. Eeh niho naabe naahika? Thank you very much. Hati nkwija kunu nkaba ninduga omu kikunamuro. Eh omu kikunamuro ekya kuriya Kyangwari? Eh Kyangwari. Hoima. Hati okwe niho naabaire ninduga nkwija kunu. Maama wangye ayanzaire akaba yaabaire naatuura kunu. Hati yaayangana na taata, taata akaba ari aho ari ekitumbaavu, maama niwe yangambiire, ari ekitumbaavu, ari ekisinzi, ari omuhugi. Akunywa amaarwa then akaija akateera maama ekiro. Muzeeyi wangye akaba nanywa amaarwa aija ateera maama asinzire. Akaba amuteera. Hati ekikworeka maama waawe nikyo yaayanganiire. Akaba amuteera, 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 amwongyera hati maama yaayangana. Hati ku yaahikire kuriya yanzaara. Akagyenda akiine n'enda yaawe. Hati ku twafurukire kunu, yaahikayo yanzaara. Yanzaara, naaza aho, naaguma aho, naatuura aho, kare turi hamwe akuyiiya eh. Aho niho yangambiirire taata ngu akaba naatuura kunu. Ku naabaire nahitsya emyaka nka munaana, maama wangye yaafa. Nyine emyaka munaana. Hati kikworeka kunu okaijayo oine emyaka munaana? Kandi kuriya omu kikunamuro maama niwe naabaire nimanya nyowe ogwo wenka. Akaba ataineyo banyabuzaare? Aa, tukaba tugiireyo buzayo. Then akunkuumira haihi ngu ntakaguma ninza omu baana abandi, kare nkaba ekihugye nka taata. Ku yaaherize kufa maama naakurira aha mugyera. Nkaba ninza aha mugyera ndinda omugyera eki gwareeta nkirya. Otakaizire kunu? Gwareeta ekitakuri mba nikyo naarya. Gwareeta fene mba niyo naarya. Omugyera nigwo gwankuriza ogwa Kyangwari. Nkukwata ensonzi, nkukwata ebyenyanja, nkukwata ki. Omugyera nigwo gwabaire gukugabura? Omugyera nigwo gwangaburira. Ku naaherize ekyanda kyateera, omugyera gwanga kuguma ngureeta emere gukaba gutakiija. Gukooma? Ee gukooma. Hati naahika kunuuya naaronda taata, naamuronda, naamuronda. Hati taata waawe bakaba nibamweta oha? Ee, taata wangye bakaba bamweta Ntabo Yago. Ntabo Yago? Ee, akaba naanywa amaarwa. Iwe shi okakimanya ota ku otakamureebaga? Maama taragambiire ngu akaba naanywa amaarwa, akahangwa, noomanya ahu yaahaire eiziina rya Ntabo Yago? Kandi waareeba noohamanya mbuuza. Hati ahu yaahire eiziina rya Ntabo Yago, ngu bakagyenda baasimba, kare niwe yaabaire naaroza amaarwa goona goona. Ku yaabaire naaba atakarorize aha maarwa, bakaba batagaguza. Bakasimba egomborora yoona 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 okunywa amaarwa araasinge kunywa maingi, yaanywa ejerikani yoona. Kwonka shi. Kuruga n'obwe baamweta Ntabo Yago. Ningira nti obundi waagamba eiziina, hati maama waawe naabaasa kuba yaakugambiire ekyaro ekindi. Orikumanya ngu n'eki, omwo omu kyaro tiharimu omuntu ou barikweta Ntabo Yago. Tiharimu kwonka maama iwe noogira ngu tarangambiire tindikyenkakasa. Abandi boona abu yaabaire nangambira barimu omu kyaro, kwonka niwe yamburiire we. Ntabo yaagwa akakubura. Ngu akaba naanywa amaarwa. Naanye ahi nzaariirwe n'egyo eshaaha, tinkahuriire omuntu ou barikweta Akaba Ntabo naanywa Yaagwa. amaarwa, anyaara omu mpare, anywa omu mpare, asiiba aha baara, maama agyenda amwakiira gye. Akaba arikuuga. Ntabo yaagwa. Ntabo yaagwo. Eri eiziina tinkarihuriraga aha Era kyaro. maama akaba nangambira ngu mwana wangye Kaboyi, ku oraareebe waaba omusinzi nka sho. Maama akaba naanyehanangisiza munonga ngu ntanywa amaarwa. Beitu maama akaba naanyikiza kutambura. Akaba naaguma nampera buri dakiika, otaba ekifiire nka sho, ekitumbaavu, ekitaine magezi, kikafa omutima. Hati shi ku yaabuurize waasharamu waabona omurimo gw'okuriisa waagumira kimwe kubi? Naafuna omurimo gw'okuriisa, naagumira kimwe kubi. Kwonka bakangira ngu kikaba kiri ekya sitore. Iwe noomanya omuzaire kuba naanywa akaija akateera maama ekiro, akamuteera, akamuteera, yaamuteera, yaamuteera, yaamuteera. Maama yaanyiga yaagyenda twagyenda. Mwagyenda kashika wangira ngu akaba atakakuziire? Ee, maama tukagyenda atakanziire. Mukagyenda aine enda yaawe manya? Ee. Kashika wagira ngu mwagiire. Asi mbwenu titutagyenda nawe. Manya nkandiho ndi omunda yeye. Hati reero iwe wagyenda hati yakuzaarira kuriya nanka egi kyangwari. Kandi obwo akangira ngu akaba ari serebu ngu boona boona bakumumanya, bakumumanya nk'omuntu arikusingayo kunywa amaarwa, omuntu Sente waija. Ee, Sweta, niiwe omuguriire engoye? Niiwe omuguriire engoye? Aa, tezeye. Ee, asha oziibireho ebigwiraro. Oba oziibireho ezi. Nangwa maama akazoori keye kariho nkaija nkamugarra aha layini. Hati noshusha abaire hambo. Hati nogira ngu akigwire iraro? Ee. Akakira. Kugira ngu wamureeba yaija ajwaire gye. Ari gye taine Tiwatambura n'akamere Swento. Mwineyo akamere oko omu kiyungu? Swento nogira ngu ndwire emira nk'eyaawe? Ngaaha nyowe n'obu ndiyo nyine enaku tindi mugwire iraro rw'okurwara emira. Kwonka kandi ga Swento wangye. Swento ku otakugamba akamere kari hips kari hips. Naazibwa akamere? Kirozo kandi akamere kari kabi Swento we yaayeriza. Nitwenda emere. Nitwenda emere. Twenda Mwana emere. wagira ngu sho bakaba nibamweta oha? Otuhuriire shi? Hati ogu mbimukwataho. Otuhuriire? Haza mwana nka hati shonto noshanga namumanya. Ayi nga ayi nga ogwo akasanguka. Ogwo akasanguka tihaine n'ekyakumanya. Yagira ngu bakaba nibamweta Ntabo yaawe. Ntabo yaawe nomumanya? Tindakugambira. Kuba yamumanya. Eh. Kandi Akafa? Kandi na ningira nayafiire kandi ya yakigamba mbwenu hati tugire ngu eki nayafiire. Akafa? Mwana we, mwana we nooza kunsaasira. Kwonka naanye ntaaha ntakukimanya ngu niiwe, naanye ntaaha ntakukimanya ngu niiwe, mbwenu nooza kunsaasira. Mwana we, mwana we niinye sho. Akigwire eiraro Coz. Niinye ntabo yaawe ou baakugambiire. Coz. Noomanya ngu swente eiraro ririho niryeyongyera naayetaaga kutwara aha kanisa. Mwana we tingwire eiraro ebi ndikugamba ebigahurikiza ebigambo byangye. Kandi Niinye swente sho. hati waagaruka waatandika ebishuba byawe hati. Tibishuba, eiraro ririho niryeyongyera. Hati swente iwe ka nibakwita ndya nabo. Eh. Nyowe ntakahuriraga nibakweta ntabo yaawe. Kwonka twete bagyenzi. Kyozo mpa akamere Nyina ntaahe. nyoko. Ku naamubingire yaagyenda, ku naarugireyo, obwire obwo nkaba niinywa munonga amaarwa kandi nsingire n'empaka z'okunywa amaarwa nan'okurooreza abantu amaarwa. Ekikwereka sho nti otuhurire byona obu naanimbitebya. Ku naaherize kusinga empaka ezo baanyeta ntabo yaago. Amaarwa ku gaaherize kunshenyera famire naabinga omukazi wangye. Nawe atuhuriire. Niho naarugiireyo nkagira tinkigaruka tindigaruka aha marwa nkagajunona n'omuntu ou naabaire mbugana yaakigyeza kwenda kunyeta eiziina eryo. Nkaba mwirukanza mpaka naamukwata turwana. Niho obwo eiziina eryo ryacuubwaho naaribingira kimwe kimwe ryaruga omu maka omu matu g'abantu ryarugamu ryahwaho. Twembi tokubiiha niiwe waabaire nibeeta ntabo yaago. Haza noomanya ngu eirariro ndikyendire atakigamba akunanaagira. Mazima niinye ntabo yaago. Reero naiwe n'okuryikiriza. Mwana wangye, mwana wangye, mazima niiwe, niiwe mwana wangye. Nyoko akagyenda n'enda yaawe. Ndakaba noomweta Natukunda Esther ari Niko omukazi babaire ari. nibamweta. Niko babaire nibamweta. Eego! Ari omukazi arikwera aine enkojo ati aha. Aine enkojo aha. N'amazima. Ii. Kwonka ariya sitaani w'amarwa oku yaizire kanywa amarwa kikahika aha kuyomba n'omuka akahika aha kurwana nawe akakwata omuhanda akagyenda. Reero kyoza weza tata tata wangye weza akaba omugwiraro hoona amazima tutaine omu mazima. Nangwa nyowe na nyoko. Nangwa otari mu rwiraro akateerire. Nyowe na nyoko ku twashutamire takazairwe, twashutama twaikirizana nyowe nawe, twaronda amaziina agu turaije kweta omwana waitu ku araabe yaazairwe. Namanya nti omwana ogu ku yaakuzaarwa nkiriho, nainga iwe oriho nainga otakiriho, omwana ou oraazaare omujigaijo gwaitu, Tumwete Mugarura Emmanuel. Konka bagyezi, konka bagyezi, konka bagyezi, bagyezi. Ah, ah. Mbwenu nikwo bakukweta. Eh, ati we yakimanya ata? Nibakweta Mugarura Emmanuel. Mwana wangye hunama, hunama mwana wangye. Ase erya kaboyi Manya okagi. ntari Erya kaboyi bakarinyeta ahabw'okugira ngu nkiiza kunuya nyine akabondo, weena ndi aho mpererukire barinyeta ahabw'okugira ngu ndi omuriisa. Hati nangwa reka nkubuuze, ku oraabe noomanya niiwe taata ahabw'enki ntuura hariya nkusiiba te? Obwo okanyesiza nkasiiba kwe mazima. Mwana wangye, nyowe nkaba ntakukimanya. Hunama mwana wangye hunama. Ati mama nyoko ari nkahi nyoko ari nkahi okantwarayo tukaza kumwihayo tukamwakira nawe tukamureeta aha. Nkagaruka famire yangye ekatereera. Naanye nkushaba ontware onyerekye onyerekye ahu ari tumwiheyo. Hunama hunama baaba nakweshengyereza. Naanye n'ou oriyo noogamba yangira ngu akafa. Bakafa. Akakora ki? Akakora ki omukazi wangye? Mama. Natukunda, natukunda wangye. Natukunda wangye.